Phung kaham jotono no, jotono lamsogo ani kwtal channel o. Chwng tabuk phaijak bwsano tonnani school o. Iko naidi mo jotono bwsa tonna phaijak rok. Mo bo jaga sabo sini je ganani hwnkhe to sini wano kha khaio, hachal hwnkhe to sini glak. Yakung phatijak lai phi iko masingni jora phunuk lai tongkha. Yakung to jotono phatio he diba kisa misa tabuk cha nangna hinwi bachalaijak, bwskangni dogan no nanglaina pho. Hwnkhe cha nangbaikha hwnkhe cherai rokni bo exam choli tongo, datin chuti wngna kho, borok datin twlang thanai. Ang mo ani first vlog se do chaya tongkha, nakar phano ribai de ano. Tamoni hinkhe edit rok bo aswk khaina rwngya kho. Chahoni logi tam chana hinwi nailai tonglaio. Lachijak lai tei phui ko bukung se muthung laijak. Hinkhe je ani kwtal channel no subscribe khaiya rok, please subscribe khaina ta pokdi. Nogo phai sokphaikha, phaima logi logi no ri khukha hinkhe no chama boksa kang. Samno khanna bagwi boksa naidi norok, tamni bagwi aswk chama swnamkha hinlaikhe na. Hinkhe naitongni ang samno cha khanina bagwi swnam tong norok, iko naidi. Gate swnam lai tongo ani gate kwtal. Gate kwtal paikhe hinkhe ang norokno phunuknai naitongni norok. Hinkhe borok borok kam khaima lengjak khana bwlwi na, amoni bagwi. Iko naidi, bazaro habwi kaisa flask bai twi phaikha. Nogo kotor kotor tongo, hai phano bego twi thoya hinwi chikono kaisa twi phaikha ta. Norok bahai wngjak kha flask naidi, comment khai sadi. Iko Milton ni. Tei colour bo kwrwi phano kaisa no mono twi ma phaikha je manmani. Hinkhe norok ano support khlai di, nangni hamjakma hai se ang teibo kwtal kwtal video kaham khe twi manai, hai diba na? Naitongdi ani video no phaiya sak ano logi riwi. Na naithok khe sabai di ani flask. Masing jora bo nango hai da. Kisa berai gana, beraina hinwi ongkhorma se phataro silung bangmani, silung bangmani. Iko naidi chikon chikon kaham khe nukha semya. O bwsa beraina hinwi logi sano hwnkhe ba kisa berai rina hinwi twi phaimani ta beraina mungjago nok gana o no. Hwnkhe beraite beraite toi songna rwkhe hapgana bung aro hama se naidi tamo tok jani naithokmani pura moyur hai wng tongo khitung saharjak. Norok amtwi tok nuda nukha naidi ang khe news nukya kho mung bo maya. Jodi norok mung man tongkha hinkhe comment khe sadi do. Iko naidi bwswk naithok video khe ma tukha ang norokno phunukna bagwi. Bwswk naithok mar. Hinkhe norok paiya sak ano logi ri ani video naitongma bagwi jotono no belai belai hambai.